Куҫа илӗртекенни пахалӑхлӑ-и? Сӑмах шкул таварӗ пирки пырать. Вӗсен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки республикӑри тасалӑхпа эпидемиологи центрӗнче иртнӗ хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче калаҫрӗҫ. Паян суту-илӳ лавккисенче сехечӗ-сехечӗпе ҫӳреме пулать. Мӗн тӗрлӗ тавар ҫук пуль кунта, куҫ-пуҫ алчӑрса каять. Йӳнни йӳнӗҫтерет тесе ахальтен каламаҫҫӗ, анчах та хаклӑ тавар та пур чухне те пахалӑхӗпе палӑрса тӑмасть. Республикӑри гигиенӑпа эпидемиологи центрӗнче иртнӗ хӗрӳ лини вӑхӑтӗнче шӑнкӑравсем пӗрин хыҫҫӑн тепри килчӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Татьяна Смирновӑн ывӑлӗ кӑҫал иккӗмӗш класа каять. Мана вара лавккасенчи, пасарти шкул таварӗсем пахӑмлӑхӗ кӑсӑклантарать. Вӗсене ятарласа тӗрӗслеҫҫӗ-и? Е тӗрӗслеҫҫӗ пулсан кам тӗрӗслет? Лайӑх шкул япалисем туянатпӑр тесе шанӑҫлӑх пур-и пирӗн? Роспотребнадзор хӑй хӑй тӗрӗслеме кайма ӑна основани кирлӗ. Ҫавӑн ҫинче вот потребительсем, покупательсем, если туяҫ чӑнах та качество вот ҫак обложкӑсем, школьные принадлежностьсем япӑх пулсассӑн вӗсем потребнадзора 58 17 алӑ саккӑр 17 13 телефонпа звонить тума пултараҫҫӗ. Пӗрисене тетрадь ручка пахалӑхӗ кӑсӑклантарчӗ пулсан, теприсене шкул формипе ҫыхӑннӑ ыйту канӑҫ памарӗ. Шупашкарта пурӑнакан ача ашшӗне тӗслӗхрен шкул ҫи-пуҫне мӗнле пусмаран ҫӗлени кӑсӑклантарчӗ. Ытларах чухне ҫынсем тавар пахалӑхӗ тивӗҫтермесен ӑҫта каймаллине тата мӗн тумаллине пӗлмеҫҫӗ. Школьная форма, кӗнеке, ручка, карандаш, сумка тӗрлӗрен пулать. Брак та пулма пултарать. Ҫавӑнпах та, если ҫын пек ки пулчӗ тӗк бракпа, ӑна, конечно, магазина кайса, суту-илӳ магазинне кайса каялла тавӑрма пулать. Укҫине каялла тавӑрма ыйтатӑп тесе ҫыру ҫырма юрать. Претензие пулать эпир ӑна. Ҫырса хӑвармалла. Претензине пӗр экземплярне хӑвармалла вӗсем патне, тепӗр экземплярне. Ҫапла вара пахалӑхсӑр хатӗре саккунпа килӗшӳллӗн тӳрех улӑштарма е япала хакне каялла тавӑрма пулать. Ун валли 10 кун параҫҫӗ. Шкул таварӗсемпе ҫыхӑннӑ ыйтусем сиксе тухсан республикӑри гигиенӑпа эпидемиологи центрне кашни кунах 56 46 66 номерпа шӑнкӑравласа тухма пулать.